Шупашкарта «Хӑрушлӑхсӑр хула» программа малалла ӗҫлет. Видеосӑнав камерисен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Пӗлтӗр ҫеҫ Шупашкарта 300 ытла камера вырнаҫтарнӑ. Университет урамӗпе вырнаҫнӑ ҫуртра 400 ытла хваттер. Ытларах ҫамрӑк ҫемьесем пурӑннӑран ачасен шучӗ 200 патнелле. «Хӑрушлӑхсӑр картиш» программа ӗҫлеме тытӑннӑранпа пепкисене ашшӗ-амӑшӗ пӗр хӑрамасӑр картишне выляма кӑларать. Пӗлтӗр пирӗн ларатрӗҫ видеокамера кунта пирӗн 18 штук. Камерӑсем питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Мӗн пур енчен те курӑнаҫҫӗ. Шалтан та, тултан та. Кам килсе кӗрсе тухса кайнин те пурте курӑнать камерӑран. Ачасене пӑхма та питӗ лайӑх, мӗнле чупнисене, кам кӗрсе тухса кайнисене питӗ лайӑх. Халӑхсем питӗ савӑнаҫҫӗ кун пирки. «Хӑрушлӑхсӑр картиш» программӑпа килӗшӳллӗн 177 ҫуртра 980 ытла видеосӑнав камерипе тивӗҫтернӗ. Хуламӑрта мӗн пулса иртнине вара Шалти ӗҫсен министерствин управлени центрӗнче сӑнаса тӑраҫҫӗ. Хула администрацийӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, «Хӑрушлӑхсӑр хула» программӑна малалла тӑсма палӑртнӑ. Сӑмах май, Шупашкарти шкулсенче те «Хӑрушлӑхсӑр шкул» программи ӗҫлет. Вӗренӳ ҫулӗ тӗлне мӗнпур шкулта паха йышши видеокамерӑсем вырнаҫтарнӑ. Чӗлхесӗр хуралҫӑсем вӗрентӳ учрежденисене ҫеҫ мар, ун тавралӑхне те сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ҫак программа пурнӑҫа кӗнӗренпе юлашки виҫӗ ҫулта преступленисен йышӗ 15 процента чакнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.